Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken darakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan na kayo kapagayam, inilagasat niya malin ti Sabado, Nobyembre 25, 2023. At 20 programa, Tinapalabas. Dahil di bagay yun Robert de la Cruz tap na awisin da kayo kadang kaymi pinasot ti mesa nga oras kadintay tuloy nga basahin ti surat nga nakay palaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Anton. Surat ni Anton, agyaman tayo kaday sumaganad. Pagyaman tayo ni Cousin Evelyn Pablo Acosta di Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Mililani, Isla ti Hawaii. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, di Ciudad Tilawag. Adanda ka di tinalaling aircon technicians, tap na urnusen da ti problema, aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo iti bagiyo, kaya yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa.
Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Papagayam iti tuloy nga basahin diti surat niya na kay palaunan. Tinapalabas ti biag kinayat ni pagayam tayo Anton. Diya kamutikwek iti dedi agundaway nga panakangeg ko nga tinakit na paltugan ken natay. Ken nairaman pa na paltugan ti amak. Gapo di pa nang uswat di pa nag-hold up iti maysa nga pagisaldaan when no phone shop, Manong Robert. Rumwar sumreka kiti silid. Ipapauray ko nga dapay ti follow-up report. Ngem nang rugin ti drama iti nasaw nga istasyon ti radyo iti dedi agundaway. Agingga nga adda diri sumagmamano nga karuba nga imay di banay. Wenno iti ayan ti balay mi, Manong Robert. Ditoy nga agam amad dano nangeg ko tinay padamag iti radyo. Ken kasla kun konfirmaran dano pudno nga ti amak ken ti inak. Dagiti nairaman iti nasao a krimen.
At damit tiri saan nga masideg nga kasla mangumumsi. Wenno kasla mangibagbaga nga nasungbatan ng tinasao wenno tinabayagin na sa ludsod. No sa dinno ti pagalalaan dagiti naganak kanyak ti pagbiag me. Ket awan met ti masnup a pagsapulan wenno pagtrabahuan dagitoy mano po. Manong Robert, dito'y kabsat nga pinagkalmanak gapot agar arubusan digiti luluak. Agtanaka, masapul nga awatem no niya ti kinapudno. Pamagbaga kanyak ti kaya nayat ko. Kasla nalaganan tirik na kiti kaaddanay ti sibay ko, amakidanggay kanyak kiti day di apasama, Manong Robert. Agingga nga simbangpet ti patrol car, ti Philippine National Police ti Ilimi. Dito'y kabsat nga dati kadwada nga kapulisan manipo diti syudad. Nagdamagda no siyak ti anak dagiti madakdakamat iti nasao nga panag-hold up. Awan ti maramidak nga agulbud no diti nang ibaga nga siyak nga agpayso. Dito'y nga inbilinda nga agsukatak tamapan kami iti funeraria ken kastameten iti biyang ti hospital nga nakaitarayan ti amak. Tapnon ti kasta makonfirmaran no talaga nga dagiti naganak kanyak dagiti nainaganan. Nagpilesak nga rod kayat idi ni Melba ti sumurot kabsat ko ngem pinawilan dagiti kabagyan na nga umay sumurot kanya. Kapilitan nga maysa nga opisyal ti barangay ken siyak ti simurot iti biyang dagiti pulis. Panunot ko. Ikarkararag ko nga saan kumangag payso nga ti amak ken ti inak. Dagiti nadakaman. Ngem nalawag dagiti pakabigbigan, Manong Robert. Nalawag launay nga isuda. Dagiti napaltugan wenno nagbali na biktima iti nasao nga pamaltug ken gapu iti panagaramid da iti panag-hold up. Muna at tinurong mi ti funeraria nga adda iti syudad wenno puseg ti syudad, Manong Robert. Kasladyak mayaddang dagiti sakak. Naimbaglaingin ta dati opisyal ti barangay nga nangat atibay kanya. Napan kami ti ayan ti nasao nga bangkay nga ibagada nga ti inak. Inot nga linukaisan ti maysa kaditi empleyado tinaabungan iti puraw ti lupot a bangkay. Anyan kabsat. Anyan ta kasladyak maitured nga kitain. Ti inak nga agpayso nga nakapurpurawin ti rupa na. Wen Manong Robert, nakusukusupay ti buk na mababalin ket bubuay daytoy iti panagtumba na ako nada. Isu ka diti ina, balikas ti may sa apulis. Wen sir, isu ni nanang ko. Saan ba nga nalawag no anya ti partisipasyon ti ina? Ngem, mabalin nga, isu ti look out wenno nagyan iti ruar. Bayat ngayon swat dati ba nag-hold up. Kabsat ko dito'y nga kinumutan damanen ti bangkay ni na mamang. Intugaw ko iti suli, Manong Robert. Dito'y nga aganuguga kon iti sakit tinaken. No apay nga napasamak ken ni mamang ti kastoy. Anyan Diyos ko kinunkunak. Anyan niya nagkasang deti nga pasamak. Apay nga mina naaramid di tinaganak kanya. Ti kastoy a pamastrekan.
kabsat kasmanen iti dandani jakpan na kayaddang kadagiti sakak iti serken iti hospital. Napan kami iti emergency room manong ko. Sadyay nga pudno nga adda ti amak awanan puot. Ngem sigon iti panawag ti doktor tilikod wenno nga 20 kimut na tinapaltugan gapu iti panagtaray na edita madalupo ti inak. Base kariti muna nga istorya kinamakam ti inak iti paltugan da ti amak ket isu tinatamaan. Ngem edita madalupo ni mamang agtaray kanu idi nga aglibas ti amak. Ngem dita kabsat nga pinaltugan manen ti security guard ket naala ti nga 20 patong na wenno pading-pading na kabsat ko. Dito'y nga naawanan puot ket inakop da ngem na itaray iti hospital. Naibati ti amak iti hospital, Manong Robert. Jakab mo idino anya ti aramidek. No kasano nga, awatek ti pasamak kada iti naganak kanyak. Maysa nga punerarya iti ilimi tinang taming iti bangkay. Dito'y kabsat nga nayawid kabigatan na. Ket kasla jakam mo no kasano nga iplastar ko ti lungon nga nakaikargaan ti bangkay ni mamang. Naimbaglayan tadda di sumagmano nga karuba nga timultulong kang runaan na ti kayanayat ko, ani Melba. Wen mano, isuda ti kang runaan niya ng tultulong kanya. Diyak amuno kasano nga awatek ti pasama. Aglalabeten ti pagrikutak. Kasano ti panakaitabon ti bangkay ti inak. Kasano ti panaglaing ti amak no adda pa'y tiyan sana amakalasat. No sumaruno amatay ti amak. Kasanulaing nga na panangibaklay ko iti anyamanen nga. Wenno anyan dagsen na nga parikot, wenno pasama kiti biyag, Manong Robert. Dito'y kabsat nga adu digiti tulong, nupay, konfirmado naman nagdakdakes digiti naganak kanya. At dapay laeng digiti simbang bay nga tulong, kang ronaan na iti biyang ti barangay. Ada programa iti maysa nga opisyal ti ili, nga mangipaay iti lungon, keng kastamet ten pan nakabalsamar ti pumusay, kang runaan na, dagiti marigrigat, Manong Robert. Idi may katno nga aldaw nga panakaimansayag ni mamang. Adda tinang ipadanon kada kami nga nakapuuten ti amak ken out of danger kanon wenno nakalasaten, Manong Robert. Laeng sigunit informasyon posible nga agbalinen na baldado ni Papa. Nagyaman na kiti Dios ta saan na pumusay. Saan nga mapasamak ti maysa kadiri kang runa na pagamamkak nga agabay wenno agsarunuda nga maitabon nukas pagarigan di makalasat ti amak. Ngem sa anak pay laeng nga nakaliklik iti problema. Kasano sa dinno ti pangalaak iti pang paagas ko iti amak. Wen, Manong Robert, day talaunay iti ti problema no kasano nga mapaagasak ti sinangaba asugat babaen iti pan nakapaltug na ti amak wenno ni papang ko. Ti bangkay ni mamang nga pulo sa dinakita ti inak wenno amak, Manong ko. Wen kabsat. Idi maidulin sa anak latta sininaan ni pagrikutan wenno problema. Ti amak idin ti nagkonsentrara. Napanak iti ospital. Addan puot ni papang makasaritan.
Kaskunada, awanin iti peligro kenkwana. Mabalinin na may baga nga 100% nga agbyag ti amak Manong Robert. Dahil di damo pa nagsangumi, nakitak ti panagluwa ni Papang. Nagbalikas da ito Anton anak ko. Pakawanin na kami kuma. Aglalo kanya. Pakawanin na no nasumok ko ti dake sa babataudan para di panagbiag. Inaramid ko dahil ito'y gabuta kayat ka nga isaganaan. Uray man pa'y no dakes, ti paggapuan ti may isagana para ken ka. Anak ko, pakawanin na kuma. Nayawid niyam sa anin niya kas ti ginaganaygay na. Ediday di na udi nga panagisaritak wenno panagsangumi. Sakbay nga nagluwas da nga napaniti syudad kiti Newswat dati panagpolda. Manong ko bayat iti kadda na iti balay, adda di kiti mang bambantay a pulis. Aging kabsat nga, adda ti dimanon nga, informasyon ka di kiti pulis. Nga saanen niya agsaklang ti akin kukwa iti pawn shop asinirrekda. Dahil tikit gapu kano iti pupusay ti inak. Kasla saanen nga interesado pa'y. Ken kinunanalaeng ngayon nga pagminaminaan kano. Dahil iti agar aramid ti kinadakes. Tinagbali na pasama kiti ama. Manong Robert dito'y nga adadamanen nga nagdukpo or ti parikot. Gapu ta saanen nga makakuti ti ama. Maysan nga inutil. Nakatugawen iti dipili da tugaw, nga inted pa'y ket diti gobyerno, kabsat ko. Dito'y nga rod nga, na kumikuma kiti pan nakaestimar ni Papa. Wen mano, pagpian na dan sa basit nga idulinda karigiti, kinulimbat da nga pekwarta, nga isuy diti pangalalaan na iti paigatang na iti agas, pakairamanen, ti agserbi kada kami ano. Saan niya nagdalda ni Papa nga di maudawat iti pamakawan? Ken may imdaw-dawat na nga ikararagak ta mapakawan ti Dios kang runaan na kariti tao nga nagbali na biktima da iti aramid da Manong Robert. Agingga nga iti maysa amalem, maysa kadagiti pagayam ni Papang ti may di balay. Isu ti kaunaan nga may simmarungkar, bayat ti kaaddanan iti balay. Daytoy ket ni Manong Benjo. Adayo ti edad da ken ni Papang gaputayin inauna nga amang ti amak. Ngem, nagbalin kanu nga nadikket digiti dua, kabsat ko. Gaputa, adan samit ti digiti, na itultulong ti amak kenkwana, nga saan ko nga mo abanag, no anya abanag. Agingga nga kinasarita nak ni Manong Benjo, anyarot ti plano mita Anton. Sigurado nga, marigatang ka nga mangbiyag iti amam. Uwen nga rod Manong, deta ti panpanunutek. Aglalo ag tultuloy pa laing ti panagtumtumar na iti agas. Gasot-gasot, ribu-ribu, di kiti maigatang iti agas. Nga inaldaw tumarin na. No kayat mo, driverak ti bus, nga agturturong iti syudad, manibod iti ili tayo. No kayat mo, sanayin ka nga konduktor. Gaputa masapul ti konduktor iti bus. Mabalindeta nga, pamaster ka mo no pamataudang. Kayat ko unay Manong, ang kasanon ni Papang, kasanon ti panakaadisar na. Makaamuna ni Papang mo. Siguro may karigatan namit nga, istima rin ti bagina, gaputa. Adamit din ti wheelchair na. Kinunana. Napan kami ti ayan ni Papa ngagtutugawi di ti wheelchair. No kayat mo pare,
Alaik ni Anton ta sanayek para di pa nagkonduktor iti bibiyahe ka bas. Ta no masanay nanto, iso ati pamastrikan na iti agserbi ka na kayo. Kinita ni Papang ni Manong Benjo, ken kinita nakmet. Sakbay nga nakapagbalikas ti amak, nagtinag digiti luana, Manong Robert. Banag nga nakaibuyugak, nakalwa akmet. Inasitgak ti amak, inalak ti panyo iti bulsa ti short pant ko. Pinunasak digiti luana. San ka nagsangit pa? Aramidek ti amin tapno ti kasta. May sakad ko ti biyag. Sa anak may tapakadanagan, Anton, anak ko. Ikarigatak nga istima rin ti bagik. Uri no kastuyin ti sitwasyon ko. Mariknakit pumigpig sa akon ngayon. Sa anak lang nga makagunay. Mapraktis kong tulad tati. Mabali na tumakder no. Mga disari ti bagik. Mapan ka. Sumurot ka kini Manong mo Benjuta. Sanayin na ka pa rin sa o trabaho. Sige. No kayat mo, endo no bigat umay ka na. Sa paem ti umay ta, masapat ang agbiyahe. Kadwang pay laeng ti may isa kadiri konduktor. Tapdon ti kasta may suro na ka. Sige pare, mapanak nga ruden. Nagpakada ni Manong Benjo, Manong Robert. Agyaman tayo ka rin sumaganad. Agyaman tayo ka ni Dr. Alan Taylan, manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, dari-click na yun iti bagiyo, kaya't yung i-consultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka dito nalalaing nga aircon technicians, tap nornusen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Nel Jose, iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kini Ma'am Elis Tamayo, iti Mililani, Hawaii. Ni Cousin Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Daytoyen tinururan iti gisem kanididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganit iti kabarwangan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
trabaho wenno kinakonduktor ti bus, Manong Robert. Dito'y nga, pinagbalin ko nga duble ti bagik. Kasangwana na mapanak iti pagrubwatan mi iti bus. Digusik ti amak no pay nasapapay. Ngem no daduma ko na nga, karga ak kanulatan ti timbata, agdi gustulat na may maysa. Naragragsakan gaputa ado digiti nagduroasan ti salunat ni Papang. No pay baldado detoy. Maaramid na metten ti mapan agidda iti katre nga pagiddaan na iti kwarto na. Manipo iti wheelchair, Manong Robert. May saganak metten ti kanen na. Laeng no daduma saan na nga mainawan ti panganan nakit no subang pete kiti rabi. Siyak to pay laeng ti mangistimar ka digitoy. Kasla marigata nakngem, nukit kita ek manong. Maragragsa ka nak iti napinta sa sitwasyon ni Papang. Panawin siguro metten tapno subadak. Tinarik na kadungo ken panang ipatig na kanya. Nupay, saan nga umiso? Tinamataudan da tapnon tikas ta maisakad da tibiyag. Nagbalinpay nga, ragsak ko ti kadda ti kayanayat ko. Nga tapno sa anak unay nga agbalin nga alanganin masapula ag trabaho ak, Manong Robert. Ti ammo kidin no awanen ti sumangbay pay aparikot. Kaya nagtultuloyen nga sumaya at ti sitwasyon. Babayan ni di kaaddan ti mabalin ak maibagak nga pamataudak wenno trabaho, Manong ko. Balay na gaputa at dati natendaran da apasken. May isa nga pangrabi ngem saan na napan ni Melba gaputa na itulag ko ang mapanak iti day di arabi, Manong ko. Dito'y kabsat nga nagbalin nga naliday ti bunga ti isa sarungkar ko iti babae nga ayatek. Ngamin kinunana nga makiwin naswas kanon kanya. Sardi ngamin ti relasyon mi. Gaputawan ka no ti agbalin nga naranya gamasakbayan na no siyak ti agbalin nga makagasan na. Anya na nagsakit, Manong ko. Dito'y kabsat nga inawat ko ti desisyon ni Melba. Ngamin pinanunot ko nga husto. No makaturpusto ni ti karera, may santo isunan nga profesional, ket may sakto metlay nga konduktor. Mabalin na sa anak ka may kari, wenno siyak ti mangguyod king kwa nga mangipababa. Nupay nasakit kabsat ko, inawat ko day di nga desisyon. Ken, kinunak ken kwa na. Nga uray sa anton nga da kami ti adaan iti relasyon. Ay ayatek tulad da. Ken saan to kumanga, agpangadwano at daman masapul na atulong, manipo didikas kanya, a konduktor. Wen kabsat, kasladyak mailiwliwag wenno kasladyak maawat ti panakapukaw ti babae nga ingkarik nga umunaken maudi nga ayatek. Ngaman niya nga rod ti maaramid ko. Dito'y kabsat nga nasumok ko ti bisyo, ti uminumi ti arak. Wen mano, nasursurok deta ket dito'y nga nagbalin nga napudot ni Manong Benjo kanya. Ngamin addan digiti gundaway nga numapanak iti pagrubwatan ti bus ket madlaw na nga jakpay nakadigos. Adda pala iti hangover ko. Dito ito nga kasarita na nga medyo nadagsen digiti balikas na. Anyamet din ti kasta Anton. Makipulhapul ka digiti pasaheros nga gat arak. Anya laeng ti sawenda kadata. Amangan no makita da pala ing ti rupa ti basket saan da na agpara gaputa. Agat arak ti konduktor. Pasensyakan Manong. Kinunak nga agnerbyusak nga may di kaonggak makapungtutak Manong ko. No apay nga, di naman laing maawatan. Ngem jakmet nga rod maibaga, nga agin inumak gapo, edi pa nagsinami di kayanayat ko, ani Melba.
Makalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nudumting kami di terminal, edisyonan. Agtutuga. Pasarejak pa yan mapuot niya da kami di sumarunong itina. Ringin na ni Mang Benjo, ngayon na masurot na nga nadagsin na sa ito. Dahil takit ngamin, takanayon ka nga mabaratek. Amom, Anton, mabubisit akon kit ka. Kinunana, masansan niya sa una. Ngem jaklatan na ikaskaso, jaklatan sungsung-bata. Agar araklatan kariti pasaheros no adda rin agsarding nga tricycle. Ket tulunga kida tapnon ti kasta maikarga digiti kargada Manong Robert. Nagtultuloy ti kasti nga sitwasyon mi ken ni Manong Benjo ngano saan na nga tangapan panunuten ti panangijaya na iti trabaho ken kastamet den panang pampanunot na iti amak. Ket amangan tay rekomendana nga maikatak Manong ko. Agingga nga saan laeng nga inom tinasursurok. Nung amin sumangpet kami ti terminal, adda digiti gundaway nga digiti drivers ken konduktor, ket agsusugal. Mapanday di maysa nga nailimeng nga bus, ket sadyay nga agsusugal da. Naminsan nga napanak Manong Robert. Entortured ko nga intaya ti koleksyon ko iti kinakonduktor ko. Ket dito'y nga napagasata na. Nangabakak tinasuro ka sa nga 1,000 a pisos iti di agundaway, Manong ko. Nge madaddan niya nakapungtot ti driver nga ni Manong Benjo kanya. Amom Anton, no maisugal mo ti kubransa wenno koleksyon iti oneg ti bus. Saan akon nga makapagtiptel pa. Irekomenda ko ni daking kukwa ka di bus nga may katkan. Balaag na kanya. Nagtanabutubak nga di pa ikat na. Anya ti kunam? Awan mano. Awan kinunak ngem, ngumes-nges-ngesak nga kasla makapungtuta kiti kankanayon, nga kasla agpupungtot ni Manong Benjo kanya, gapoy di ramid ko Manong Robert. Tumingan tirabi nga isasangpet ko, masangpetak nga agururay, aglulwa ti ama. Kasla saan met nga sumken ti asik, wenno pan nakailuyak iti panaglulwa na, gapungarod ta adakit espiritu ti ara. Mabangkakit di maturog papang, ano ti pakadanagam kanya ket ada anak metin iti umiso nga edad, takit di bagima ati panunutem. Adaan ka wenno baldado kan, sa kapela agpuyat ang mangururay kanya. Kabalinak ti bagik papang. So nga, mabanggam maturog.
O sige, mapanak nga Ruden. Maturog kami tinanto na nako. Masapa pa iti biyahe yung kini Benjo no bigata. Himmek-mek ti sitwasyon, Manong Robert. Saanen niya ti sugalan iti paradaan ti pakiparparti si Barak. Ngamin inawis nak ti maysa kadilipadak nga konduktor iti maysa nga aldaw. Adda ti maysa abalay nga napanan mi. Nga ditoy ket talaga nga napigsa ti sugal. Manong ko. Saan ko nga problema ti itayak gaputa adda kanyak ti kubranza wenno ti koleksyon ko kadagiti pasaheros. Ditoy kabsat nga adda digiti gundaway nga maabakak ngem maalya ti mapukaw wenno pukaw. Wenno saan ket switikek ni Manong Benjo, Manong Robert. Aging gakabsat nga adda digiti panangabak nga na-eksperyensya. Ket imbes nga iserbik iti pamilya wenno para kada kami ken ni Papang. Saan? No di ket iserbik detoy para iti bisyo ken awisek bay digiti gagayem ko. Daw nga ipapanmipan na kisugal iti nasaw nga balay. Dito'y nga naipaabak ko amin na koleksyon ko kadagiti pasaheros. Ag problema akon Manong Robert. Ag problema ak unayen no. Sa dinno ti pangalaak iti pangsukat ko tapno dayapuntemi ti management. Ti sana sa nga bus kabsat. Idi makadanon kami ti ilimi tilaing koleksyon ko nga nagawit ti adda. Sa dino ti anti koleksyon, tamapanta nagi yapunte. Kinuna ni Manong Benjo, nagdanagak. Api nga di ka makasungbat, Anton. Balikas na nga kasla makaungeten, Manong. Manong, tilaing koleksyon ta nga nagawit ti adda kanya. Ngamin, naipaabak ko ti koleksyon ta itay. Agbiyahe ta ngay muna wenno ti first trip ta. Anya? Daytuhin ti kunak keng kabenjo. Kinuna na Manong Robert ket ditoy a pinunggusnak. Wen kabsat. Pinunggusnak ket namindwana a dinanog ti rupak. Anyan kabsat ta kasla nagwengweng ti puon ti lapayag ko iti panagdisso ti gemgem na iti pispis ko. Dito'y nga naparusisi ak. Ngemi dito maparusisi ak iti arsadanan ti ridaw ti lugan. Simreka kiti lugan Manong Robert kiti nalak ti immo ko. Adda ngamin itugtugot ko nga immo ko nga ipipang ko iti sirok ti tugaw iti likudak no nakatakdera kiti ridaw ti lugan. Dito'y nga awanen sinsao. Inasetgak ni Manong Benjo ket jakon na puot no namin mano nga binagkubag kung ko tinagduluma nga paset ti bagina, Manong Robert. Kasta awan na kitibukot ko ang bagini dahi di ang gaway, Manong. Agingga nga naripar ko nga addan dagi ti pulis nga isudan ti mga mangigigem kanya ken pinusasan da pa yen dagi ti duwa nga ima. Binungon damit ten ti immo ko nga inusar ko iti cellophane ket inpandag iti kwerpo ti pulisya. Jak malagip no anya iti sitwasyon ni Manong Benjo gapu iti jak matandaanan no namin mano a binagkungko. Irigad dami ti pulisya insirekdak nga sigod iti paginvestigaran. Awan ti maisungbat ko kariti sa lutsud da. Talaga nga jak kayat ti sumungbat. Aging gana nga nalawlawagan ti panunot ko ket nalagip ko tinamunganayan. Tinagririan mi wenno ng kabilan kanyak ni Manong Benjo. Gaputa saan da ka mapilit nga sarita. May ti maysa kadagiti pulis iti uneg ti investigation room. Ket ditoy nga kinunana. Ammom kadi nga
natayen ti binagkubagkong mo. Natay nga din mano ni ospital. Ket indelaran ti doktor nga pimusay dito. Anya nga minti nga ramidam keng kwanay ti kastoy. Balikas ti may isa nga makapungpungtot a pulis. Manong Robert. Dito'y kabsat nga nagluwaak, nagsangita. Anya detuhin nga naramid ko, Diyos ko. Anya detuhin na po. Dito iti nangiwayatan ti korte ininanagsi na si Butchie. Wait kabsa. Agbabawi ako manim awanin ti maramina. Irigaddak ti ulit ti pagbaluda na garudwa tawin ko ini kalpasan ti panarang sentensya. Inipinusay ti ama. Nakadawat kami ti pagbalubos manipuli ti korte tapos ti kasta. Mapangkumitain iti maudi akong daway ti bangkay ti ama. Hindi po barangay ti magbabantay at na sumagpabalo ang mga bagay. Kinarakot mo ti nagaramos mo ti Kito kasano hindi dinadawat ti ama kong pagpakawan sa kumarinidakis na namin naman na may takas sa kanya. Kas pagpapagsak dinadawat mo ti pagpakawan kito. Kamoy ti manang. Pagasin na dinadakis ko maraming. Di tao nga nangijaya iti kuno. Tapos tigas na. Maisakan ko dito. Napapatay ko kami ni Diyos. Napapatay ko si tao na napangkakot ko na hindi na naunay ni sa pagbubuti. Diyak pinigwig pinasayaan na may naranin kanya kung mag-medyo. Kim nagari din dito pinipanakalala na kanya. Gawin di ba nakisugal ko iti kulit. Itama nung Robert at dakay lagi ng nagtipagpalunan. Rupay, nasurot ko na yung programa ang kinubay ng istorya ng isang sumali. Kinit daw ko di may isang nagtipagpalunan. Maubusin na nagtinapalaman sa bigyan ko. Tapos dito yung ano din nalipat, sulat ko, yan mo nang nagpapasa, sabi ko niya, makita na lahat ang identity ko sa akin. Yan mo naman mo. Panang ipatulod mo iti surat mo iti programa tayo tinapalabas. Ada kasta nga talaga nga biyag. Ano makulaapan, no salukuban na ka ni Sipnget. Ada dapay nga maipan ka iti Sipnget. Gapo iti panaglabes. Wenno saan mo nga panang surut ti umiso. Tapnon ti kasta makalungaw ka. Te kunada nga iti kada tunnel wenno gukayab. Addalat talawag iti punkto ti gukayab wenno tunnel. Ngem saan mo nga sinurot? Nagpayagos ka ket di tinasipngeta nakitam. Kitadada nga naikali ka iti gayong-gayong ni kinadakes. Ngemawanin ti maramid gaputa. Nalpasen ti pasama. Tiga di may bagak, awatin nga si Pupudno kaya nagbabawi kay tinaramidam barbaring no karigi sumarsarunong aldaw at dapay tsansa nga masirayam tilawag pagayam ko. Dito yung kapagayam na kumakada kami pariri programa tayo tinapalabas. Dari di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control kinadwa tayo ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin papagayam tinagasat natalinaay nga malimti Sabado tayo amin na sa apada agyamang kamting kay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan.
Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.